Shalom. Salama' melambi' siulu' sola nasang. Sitammuki' lan te melambi' totemo ullendui renungan harian Toraya. Allo Senin tanggala' 31 bulan 7 taun 2023. La tabasa sia la tanannung tu kadanNa Puang Matua, tu la mendadi kamatotoranta la umpatui te allo marassan. Maikomi sola nasang siulu' sia to matuangku ta tukku umpalaku pa'tunduanNa Puang Matua, ta massambayang. Lan te melambi' totemo, o Puang Matua, allo marassan kulla', pa'kamaseanMi lako kami mintu' massola nasangkan. Rampokan dio tingayo mala'bi'Mi, o Puang, umpalaku pa'tunduamMi, belanna la kirangi te kada maseroMi. Mangaku kumba'kan, o Puang Matua, kumua to tang pabelakan, to tang paissangkan. Iamoto kima'rannuanan kumua iatu Puang Penaa Masallo' la Mipopengkarang ullendui pa'perangingki sia pa'tangngarangki. Denno upa' nia te kada maseroMi, o Puang, la mennala inan lan mata pa'perangingki. Ma'kadamoKomi, o Puang, belanna sadiamokan la ma'perangi, lan sanganNa Puang Yesu. Amin. Siulu' sola nasang, iatu pa'basanta lan te melambi' totemo lan mai Pa'pudian pasala' 17 angka 1 sae lako 5. Nakua tu kadanNa Puang Matua. Passambayangna misa' to tae' bannangna dinii umpandasai. Passambayangna Daud. Perangii tu malambu'na, o Puang, sia palan ara'i tu pengkamoyaku. Tananni talinga tu passambayangku, tu nasa'bu' randan puduk tang ma'bangko malute. Melo ke bu'tu dio mai oloMi tu kadipaolaiangku salu, belanna natiro matamMi tu salunna. Iake ussandakkomi penaangku, sia umparessana' ke mabongi, sia ussudina' na moi misa' tae' la diappa', iake susinna salai tu tangnga'ku. Tae' duka sia nasun dio pudukku. Diona penggauranna mintu' tolino, susitu kada sun dio randan pudukMi. Angku toyangmo kaleku dio mai mintu' lalanna to batoro' buku. Tu mengkana' tontong urrundu' lalamMi, na tang tilende' tu lentekku. Rampo inde to tu kadanNa Puang Matua. Siulu' sola nasang, nakua tu tema pa'nannunganta lan te melambi' totemo, umpomatoto' passambayangan. Siulu' sola nasang, biasa dipokada kumua, iatu passambayangan iamo penaa tuona to ma'patongan. Passambayangan dipasangtinti penaa lan ba'tengta kumua, iake tae'mi anna den menaa battuananna matemaki' to. Dadi sipatuki' tu tontong massambayang lan mintu' attu dikua da' anna den sisayuran tu katuoan. Ullendui dukamo passambayangan dinai umpamanassa kasiumpuran matoto' sisola Puang, belanna lan passambayangan dinai ma'din umparampoi tu mintu' sarrota, ke natemme'ki' kapussakan. Siulu' sola nasang, pussak tongan nasa'ding Daud tu a'gan urrampoi. Lan kapassambayanganna anna tuara' lako Puang Matua kumua, melo ke naparessai sia nasudi Puang tu katuoanna. Mekutana tu Daud kumua, apara banning siaranna anna dadira lako kalena te a'gan iate? Belanna nakua tae'ra apa kadake napogau'. La lako Puang Matua, la lako Saul. Iatu lalan naola tae'ra anna sepang len sangadinna tontong unturu' lalanNa Puang. Menolo tu Daud lako Puang Matua lan kapassambayangan kumua, da'i to anna Puang tu to mangra'ta' tang pakayun bimbang umpaolai salunna tu apa dadi lako kalena. Tae' naparukui Daud untonganan kalena sangadinna tu ara' ma'ballaran ara', belanna natandai kumua Puang untarru'i tama ba'tengna to memmintu' lalan penaanna tau. Matoto' tu Daud lan kapassambayangan belanna matoto' lan kapatonganan. Siulu' sola nasang. Tae' misa' tau la nasala tu kamabandaran katuoan. Nenne'ki' pussak umba la dikua ullendokan kaleta sia nenne' butung kasumpuammoki' ke nasilattukkimoki' pa'di'. Pa'tuladanan dio mai Daud kumua, sanabumbuk-bumbukna ualinna, samatoto'-toto'na massambayang. Susi duka pa'tuladanan dio mai Puang Yesu tonna la madomi'mo dia'ta'. Lanmo kamaparrisan kapua nasamukkun-mukkunna massambayang. Dipokada lan Lukas pasala' 22 aya' 4a. Iamoto siulu' sola nasang, da' takalupai tu tontong massambayang. Amin. Tamassambayang. O Puang Ambe' Matua lan suruga, mangkamokan napamatoto' kada maseromi, o Puang. Nakikanassai kumua la tontongkan massambayang mati' kalemi, moi na umba susi tu kamapa'diran, moi na umba susi tu kamabandaran rampo lan a'gan katuoangki. Kikanassai kumua Kamu tu Puang buntu batungki. Tu la ullendokankan dio mai mintu'-mintu'na ma'rupa-rupa kamaparrisan lan te lino. Kurre sumanga', Puang. Pagarri' tu sala budangki. Tontongkomi ussisolangkan lan te allo. Lan sanganna Puang Yesu kimassambayang. Amin. Siulu' sola nasang, rampomo inde to tu pa'nannunganta lan te melambi' totemo. Salama' lako kita mintu' sola nasang, salama' mengkarang, Puang tontong umpassakkeki'. Shalom.